Athang Orpeina seihā kasāli mention sākahai thāda, ishi church la seihā sālaga hi sārāne da chukmajalaga khangahot kasā tharan, mathān thupthup eina response sāmilaga, na kala nashi shimkhurna aja relief wui vang da saruk sāmikahai chiwui vang latluida church wui shong eina ningkashi chi phongshokngaiye. Soyui Raman ishi choir li sāngkha otram ngatha sālaga rā, Varena khamong somida awui degree course wui vang, aja hina last Sunday sāre, Margaret Shishakwui Music School chili ungtam thihaore. Chieina Sangreiyo Keishing eina Pangamla Keishing naongarāli thānkhuilaga ashiwui base hi Chennai li tāsā thuihaore, ojāva awui posting Assam ne, kha shimkhur mi chili leihaokada, awui naongarā preiva chili tāpamhaora da hāngda lei. Doctor Bindia la akhama ungthuihaore, awui PhD la kupsanghaire da shāye. Church li kasāngkha maninglala, kasina kasina sālala ithum rākapam atam chili, ithum pam mamānlaga active sālāk eina participate sākahai hi, zatthuihailala hili khaleibingnala miss sā, kala nathumbingnala ya church li pamsālaga shokhaoki kaji, hiwui fellowship hili chukmajalaga miss sālaga zathaoki kaji aman saklāk haine. Da Vareli ningshilāko nathumbingwui vang. Varena nathumwui shongzali somiranu, mangā vākhamei ngasāranu kajipa chi hāngngai. Bible pāmina mathālāk eina Numbers 20 wui eina pāshokmihaire. Mosesli Israelnaowui kathānne kajipa chiya pukhangpā maleiluimane. Varena ali mapharārangla khuina hokhuilaga kapharāwui einala ngateihāng eina ali hokakhui chi machutkhui ngasaklaga rarsang ngasake. Mosesli Jishu Khristana rālaga ot rāsāki kajiwui akula amahāne da John chapter 3 li Jishu Khristana Mosesna lamhāngli phara khangkālaga pharawui azak chili yangkakā kachiva chi pharana makeihai sālala kharai samkaphang thāda, miwui naomayara Jishu Khristali cross tungli khangkākahai chi yangkakā kachivana kharai samphangra kajipa chi Moseswui mirin chili rilāk eina Varena ali Jishuwui apongli shadow sālaga akula sāda mahākhami chi haihaisā kajine. Hebrew chapter 11 li yangakha shitkasangbingwui ngachaili akhok kasāda Mosesli chānjam sākhavai mention sāhaida lei. Kala Deuteronomy 34 hi kharā atam chitharan, Moses kathā khangatei, since then no prophet has risen in Israel like Moses, whom the Lord knew face to face. For no one has ever shown his mighty power or performed the awesome deeds that Moses did in the sight of all Israel. Israel katongawui mangāli Mosesna hakmahālāk kahaiya tekhamatei ot kasā thāda khipānakha masāmada, a kathā marān khangatei maleiluimana chi kajipa chi ithumna Deuteronomy wui lairikli kapā kathei samphanga. Kha hiyākha khamashunga kathānna, hiyākha ngakhei khangaina Varena thāda awui pāngli shikachinna mayarnaopa hilila, a katangaliya nava ngashit kahai ram chili mazangmara jihaoda. Promised land chili na mazangmara. Chiwui vang eina nava zang Horeb chili, kala chiwui atung chuimeikap kachi peak chili, Pisgah chili kālu. Laga awo ayili ngashit kahai, nana zingkum 40 mi hiyākhali thānzatlaga aphei changnaiki kaji chi na manaimara kho, nava kaphung china yangtālaga tanghaora kho chi. Khiwui vang khala chieina Varena khi hāngkhala, khiwui vang khala jiakha, nana Israelnaowui mangāli iwui khayākakā, iwui kathar kajipa hi machitheila, nawui malung khavāt chiwui alung chili nana sākahai otsak hiwui vang eina, nawui kaphā kachungkha leisālala, na Canaan ram chili mazangmara jihaoda. Ning machunlākmana Mosesla. Deuteronomy chapter 3 chili kharā tharan, ana Vareli hānga, "Se Vare, Tase hi chang ya kathāda khayangkhei mihaolase. Hirankha lamhāngli zatrālaga, hibingli ngayurlaga ngashit kahai ram zangra jilaga, thāda zang ngasak haolo san Varivarana khayangla, achuin thuilaga, hiwui maramli ili mahāngluilāklo jihaoda Varivarana. Mahāngluilāklo. Na zang, kālo kaphungli, laga kāngashankhuilo de. Mosesli mikumona machifumani ji. Kha khipāna chifu da jiakha, Mosesliya Varivarana chifuya jida. Hithāda hāngkhangarokli, hi yur akhawui vang mang maninglaga, yur katongana thāda, ithumwui awo ayiwui chānjam sāda hāngkhangarok chiya, "The first enemy of your life is your mouth." Nawui mirinwui rimeikap chi yangkashipa chi khipākhala jiakha, nawui khamorna jiko. Iwui khamorna jida. Khamor hina kharing shok kajila. Khamor hina kathi shok kajila. Ithum chānjam sākhangarok thāda, sāva awui apheichon china mina yunlaga ali kapthatda ji. Miliya awui khamor ana tuikahai tui chili yunzatlaga chin chithitda ji. Ithum Vareshinao akha sāda, aja Moseswui lairik hili ithumna pālaga, hiwui eina khi tamkhui kapai leikhala kajipa chi, matailāk eina ithumwui malung khavāt kaji. Ithum kachungkhawui problem na da phaningra hi. Thuikahai haptawui alung hili, ithum mi kayākha achi malung vāthaoda da. Preigaharni relationship einala, naongarābing einala, school li, college li, ot kasā apamli, miwui tui khamatui sāda khalei, shokda khalei otshot chiwui eina, thāda i malung vāthaoda kaji mazanglākla chang. Zangsāpailāk kajila. Toilāk eina kaso. James wui lairikli chapter 3 chili khayangakha, nathum kachungkha hi tamkachitheinaona da maphaningalu jida. Ojāna da maphaningalu ji. Maramva tamkachitheibing hili Varivarana bichar sāra jida. Mi akhana awui tui matuili khayon maleilākla perfect sāhaira, a hi perfect man na. Nawui tui matuili mayonlākakha, na hi perfect person na jimo. Makhayon maleimada yang. Chieina James wui lairik kathā chi pākha ngacheelāk kajila. Tamkachithei akha sālaga, yaruili tamkachitheiwui tui pulpit eina hāngshoklaga, iwui tui matui hili khayon mazanglākla matui kashap kaji chi maleimana iwuili. Chieina matui langkahai, matui nguikahai chiwui vangva Varivarana bichar sāra jimo. Ithumwui mirin hili athang ina kahāng thāda, matailāk eina malung khavāt kaji hi thāda powerful sālāk kahaiya. Varivarana ithumli semkakhuina kajiwui, chiwui sakyui sharuk akha haida. Emotionally ithumwui ningli malung khavāt rāda khalei kaji hi. Righteous anger, khamashung khangarong chili, Varivara hi kathara khamashung sāhaoda, makaphā, makhayā chiliya, morei chiliya, Varivarava malung khavāt kaji, malung vāt pingkahaina jiya. Firm sālāk eina, chipa chi establish sākahaina. Varivarava makaphā chili mamayāphalungmana. Makaphā chiliya malung vātphalunga kajipa chiya, ithumna Bible li pālaga. Chieina mikumo ithumwui ninglila injustices bing hi, morei hi kathei tharan, nawui ningli maringkaphā chi marlāk eina rāda leiakha, iwui kaphaningliya, Varivarana semkahaiwui sakyui chi sharuk akhana kajipa chi. Kha ithum kachungkhawui mirin hiliya, morei kaphungnao sāhaoda, ithumwui malung khavāt chi, makhamashung, makaphā, morei pa chili malung khavātpa maningla, marakhaliya iwui langkaso eina, ili hurt sākahaiwui vang eina, ina control sākhangai vang eina, marakhali malung khavāt kaji emotion chi shichinthuihairakha, chipa chiya maphāmana jida. Mosesna aja hili, yaruili mi million li thanzatlaga, ana malung vātda khalei chi, athang ana Deuteronomy chapter 3 li kahāng chi, nathumwui vang eina jihaoda ana. Nathumwui vang einana. Nathumna pera chungnāhao, complain chungnāhao. Hakkhamahā Varivarana ngashunwui chānjam, ngayāwui chānjam, katheng apamli, lunghartangli, ngalik tara shokngasakla, mangngasakla, katheitheilaga thāda, complain sāserda, nathum vangna i malung vātnāhaoda. Varivarana sālu chili makānlaga, Varivarana ali, athumbingna ara zingkum thumrada chiko lamhāng chili zatlaga, hangkhamati athumna Canaanli zangki kaji atam chili Noah hi, hiwui apam hili tara maleithumada, Varivarana Mosesli, nawui khamsui chi khuiluishitlu. La khamsui chi singlu. Aaronli thānkhuilu, khararnaobingla thānkhuilu. Laga lunghār chili vālaga, tara shoklu da vāmatuilu da kahāngna. Hiwui mangāli, Exodus wui 17 lila, Varivarana khamsui singlaga lunghārwui eina tara shokngasakhaira di. Chiliya Varivarana khamsui chi Nile wui kongli nana ngaphitlaga, ashee onkahai apam chi, chiwui khamsui hortakta singlaga, ina Horeb chili kālaga, ngalung, chiwui ngalung chili ina nganingra kho, nana khamsui singlaga rāngaphitlu. Thākha chili tara shokra da. Ana ngaphitla tara shok. Aja ngaphitlu machim kho. Aja khamor eina hānglu kajina. Kha ana chili vākhanganing tharan, ana khi hāng do. Nathumwui vang, ithumna tara khuishokmilu jila, da vāngahān. Nathumna ithumli tara khuishokmilu da kahāngla, kaja, asāmeila zanglaga hāngda khalei. Manglu ne. Thāda malung chi khachir eina thing chi singlaga panglāk eina khanishi changyapi chi. Tara chi longshoklaga chili, mila mangkhui, sukheila mangkhui, serlaga chirao chi. Kha Varivarana hāng chi. Ya, Moses. Khiwui vang eina nana hiyākha malung vāthao do? Nawui malung khavāt hina iwui tekhamatei mashokmade, James wui lairikli kahāngva. Mikumowui malung khavāt hina Varivarawui khamashung khangarong maphongshokmana chi. Sāki kaji ot chi nana sāki jila, nawui pangshapla? Nana tara khuishokmishapla? Nali tara khuishokmilu da hāngla? Iwui sāshap pangshap maningmala? Nava thāda kahāng nganāki kaji maningmala? Mibing chiwui khayon makakashunga leidalei. Kha athumwui khayon makakashung chili, nana malung vātkhuilaga chiwui malung khavāt chieina, na hina katongali munglaga, thānlaga, athumli chirmiki kaji, thomiki kaji thāda sākachithei kajiya, Varivara iwui khayā hi nana nemlāk eina ngakhuntā haokada, nali Canaan ramli mazangngasakmara kajipa chi. Awui mirinlila ningai malāk, leishilāk kachang chi kho. Awui khanaowa Deuteronomy li speech mihailaga, kachāng khaniwui alung chili, kachāng akha lāngmang, kachangkhat khamatuiva zimiksho shini thang thuk leilei. Awui kathili kachapli kachāng akha zangthuihailaga, Deuteronomy wui lairik hi kachāng khaniwui alungli kazip kakhui lairikna jinva. Kha akatang atam chili, Moses chi amikla mathingrik fu, kaphung chili yākālu chila, pangshapli lāk yākā fu chila, ringngai reoreo eina ringpailāk kahaiwui pangshap chila leimamānlaga, Canaan ram chili ngashanzanglaga, kathi eina kharingwui angatakli nganinglaga, ya, iwui mirin hiya hina makānzangluimarali chang khiwui vang khala jiakha, chithang zimiksholi, iwui temper pa chi, iwui malung khavāt pa chi, ina makhamrarmada, makham kajiwui vang eina neichang kaji pa chi, awui ninglila phaningkhuingasakte. Doctor Benjamin Solomon Carson hi arui America li President Trump wui, ana mungda khaleiwui alungli ala cabinet li zangda leide. Matailāk eina ana nutrition wui, kala health, kala housing wui department hili ana advisor sāda lei. Hipa hi ana zingkum 33 kakashung atamli, ana khikhawui John Hopkins wui Children's Center chili pediatric neurosurgery wui kathānna sāda director kasā chi ana nganuimeikapi jiko. Laga a hi chili ot sālaga 1987 li rimeikapta ana nao twins pharātālaga akui eina akui ngashun kahai hi, hi akui khani hi khalāta separate sālaga ringngasakki kajiwui challenge hi successful sālāk eina operation sāhaoda, ali chieina hak eina mibingna theikhuihaode, khangatei operation akha Africa lila ana sāluishit kajina. Hipa mayarnaopa hi Doctor Carson na hāngda, avāva hina nganuilāklaga eina chihoilaga ngalā khani khuilaga, ngalā khuihaira da matheisā chieina naodava, ava hili mangkumpaimada chihokahaiwui chiwui alungli avā mazangla ringkakāwui, thāda ali effect rāsāda khalei mirin chilila hāngsanglaga ana hāng, awui temper hiwui vang a khanangna hi chi. Malungvātchāna hi chi mo a hi. Chieina thangkha awui cousin brother li, awui malungkhavāt chi rāhailaga, anala control masālala kathā sāhaokhala matheimana chi. Ana khainao khuilaga awui cousin li awukli vāto kaja, thāda awui vang Varivarana kankhami chi, khaipa china awui cousin wui belt wui buckle chili atolaga mari sāhaoda khainao chi tekhaowa chi. Tekhai tharan a thuisuilaga, ya, buckle chi maleisāni chiya, khi rāshoklo chungchulaga shimli yongunglaga ana bathroom chi sokhuilaga chunghailaga, so zangchaplaga kathir pamhaowa chi. Ya, iwui malungkhavāt hi. Thangkhala malungvātnaoda, ashāva chili ana hammer khuilaga, na phitra da sā chieina ashāmeina rāmihaowa chi. Akshiva awui ngasotnaoli malungvātnaoda, ngalungkhuilaga, tham kaja natang thamkhai mihailaga, ashee shoklaga, ana chukmajui chi. Iwui mirin hi, hithāda vāshumhailaga kali vātangra do jiakha, phātopli atangnika, chikhurli atangra khala kajipa chi. Ali ningchotlāk haokada, ana chiwui lungli, Varivarali seihā sālaga, Jishu Khristali ana phākakhui samphanga chi mo. Laga Jishu Khristali ana phākhui kahaiwui chili, ana Bible hi pāi chi. Laga ana Bible pālaga, Bible hi pā tharan matailāk eina, ana Proverbs hi pā tharan, Proverbs lairik hina malungkhavātwui apongli ali kachungkha tamchitheilaga, aja atam hili ana phungda khalei otphun hi phungmamānlaga, ana YouTube lila awui testimony la hānghāngda leite. Laga thuikahaiwui atamwui chānjamla hāngda leite. Ana kahāngpava, ana chithang surgery kasā atam chitharan chili, mina masālākrang kaji perform kasā atam chitharanli, chiwui malungzat kachānapa chi transform masāhaisāla, ana operation sāsāni chiya, okathuina curious sālāk eina ali yangi chi. A khalattala, ngacheelāk eina phaninglu. Ina medical doctor akha sālaga, surgeon akha sālaga, iwui temper hi, malungkhavātpa hi control masātheila ina ot sāni chiya, kayākha ngayāngra do, kayākha thira do, kajipa chi awui ningli phaningung ngasaka chi. An angry man stirs up dissension, and a hot-tempered one commits many sins. Ana pākhui chi. Chieina Ecclesiastes 7 wui 9 li Solomon thangkhameipana khi hāngla, "Do not be quickly provoked in your spirit, for anger resides in the lap of fools." Malungkhavāt kaji hi mangkhamunaowui khaisangli pammi chi mo. Phuk phuk eina thāda, malungvātthui kahai kaji, malungkhavātwui moment chili, nana sākahai ot china nali ningai makhangasak. Malungkhavātwui lungli nana hāngshok kahai tui china mili ning ngashei ngasak. Nana malungvātlāk hāngngailāk sālala mahāngkashok tuipa chiya, malungvātlaga chili tang chila. Kha nana hāngshok kahai chi makhuizangluipai kachila. Laga chi shokthui kahaipana ata katung apam chili khamā singasak kachila. Ithum katongawui mirin hili, mina nali khamā singasak kahai. Miwui tui matuina nali hurt sākahai. Iwui tui matuina mili hurt sākahai leingarok sāda chang. Chieina thangwui Proverbs li kahāng thāda, nawui first enemy, yangshi kharepa chi nawui akhamor hi kho. Chieina nawui khamor hi makhalā phaphālu jihaoda. Ithumna Ephesians wui lairik hi kapā chitharan, matailāk eina chapter 4 wui 26 eina 27 chili yangakha, Paulna kahāngpava, hili Varivarāwui manglāna kazatmilaga, "Be angry" ji. Malungvātlu ji. Kha, jihaoda. Malungvātlu, kha malungkhavāt china zimik matunngasaklu jida. Na malungvātlāk sālala, nawui malungkhavātwui alung chili morei masālu. Mathangli, nana malungkhavātwui alung chili, chipili awui foothold sākhavai opportunities mamilu. Jishu Khristana okathuili kharā chitharan, ava compassionate sālāk kahaiya, pao hākashoka huikhami akhavana. Kha awui ministry li yangra. Marakhali ana mashitkasangbingli tui matuishokda khaleiya, even tui chi, hey, pharuwui naongarābing chi changkho Jishuna. Mili pharuwui naongarābing kajiya. Kha ana pharuwui naongarā chiya, ava khamashunga hāngjang chiya. Sākakhaningabing, sākharekabing. Morei kasā kachiwuili yangakha, Varivarāwui temple li leikhalon kasā hi mamashungmanei, seihā sākhavaiwui shimli nathumna leilonlaga, ringkashinaobingna apam katāwui eina rālaga, yao maphungrārarthuda, temple chili yao rālora theihaokada, chikatlungki jihaoda, malomada masāpaithukada, chiwui advantage khuilaga, mamiki kaji aman chi nathumna polaga namda, thāda ashee shurkakhui thāda shurshokda khalei Jishu Khristawui malungkhavāt chi action einala chi theilāk kaji. Kha awui malungkhavāt hiya matailāk eina khili malungvāt khala jiakha, ava makaphā moreiwui otsak chili ava malungvāt kaji. Kha hili ithum mikumobing shitkasangbingliya Varivarāna malungvātlu. Nathumla Jishu Khristawui Varivarāwui khamashung khangarongwui malungkhavāt chi khaleiphaisei. Aja hikathā generation hili okthuilaga, ithum kachung hi moreili mamalungvātthura de. Khayon chili khayon thāda ithum mamathingthura, matheithura, sensitive masāthura. Mili shaokathatla, miwui lan khangaponla, shanaoli katukla, ringkashi kathai kachamnaoli ngapon kakhuila, hi society wui khangachānei se, atamwui khangachānei kaji tākam eina ningli chiwui malungkhavāt chi marāpai kaji. Makhangashunga practices bing hi ithum society li makhamashung ot chi sāakha, hai, hi mamashungmahaidei, mamashungmalei da hāngki kaji hili, hāngkhangai marāpai kaji. Ithum kachungkha hi. Laga apong akha songvalala, ithum malungkhavāt kajipa hiya, ithumwui thang kachidawui sharuk sāda, emotion hili thāda stir up sālaga pamching kaji. Ithumwui malungkhavāt eina Jishu Khrista Varivarāwui khamashung khangarongwui malungkhavāt khani hiya, athang ina kahāng thāda, Jishu kala Varivarāwui righteous anger pava, evil chili, morei chili malungvātlaga, morei kasānaobing chiliya, athumna moreiwui eina ning ngateihairaakha, mashungkhuihairaakha, leishifu kaji chi Jishuva. Moreina mi chi ngapakmikhavai sā. Kha ithum mikumova, ina mi akhali malungvāthaiakha, ana kaphā sālala thāda malungvāthaoda. Kaphā chila matheiluimana. Thāda kashi thāda thāda theipamshonhao. Iwui ning chili, ali maringkaphā kaji chi, khiwuivang maringphā kaji to, apong akhaliya, ana cham maphā kajiwui vang eina, ana hithāda makaphā kasāwui vang eina, maringkaphānei da maringkaphā mipa chili, awui acham marampa chili maningluila, mipa chili yangkharing thuihaoda ithum. Laga thang ningkhāng thāda, miwui mirin chili khangachei leilaga, ana kaphā sālala kaphā chi mamachutngaimana. Kha a kajipa china awui otsakpa maningla, individual pa chili yangkharinglaga, bitterness hi ithumwui leithuikahai kaji Vareshi akha sāda, ithumwui shitkasangwui shongzali hina kachungkha sāzai jida. Ithumwui malungkhavāt chi karan khamalungvātlu jida, Paulna kahāngpava. Zimik matunngasaklu ji. Thākha zimik matunranglakha eina tangdava malungvātpaiki kajila. Greenland kathāli thākha zang kathum khalangdava malungvātpaiki jithai chang. Maramva athumliya zimik matunla, chiraran thāda kazing horlaga leihaola. Chi kahāng maningmana jida. Ithumwui mirin hili makaphā khamakhāwui sharuk hi, na khalattana maphāzatlala, mangavamkhuilala, khangavao khamakhao chi thāda phanrorser kajida. Thangthangwui khamakhao rākāda khaleiwui khamakhao eina, nawui phasāli manuilaga shikri onthuikahai khamakhao khani hi ngateihānghaoda. Thangthangwui khamakhao chiya pheokha, pheophālāk eina pheotāhaoda. Ravaikha ravaitāhaoda. Mapheola ngazin ngasakhai shikripa hiya, tara heirolala pangda matāmada. Khisāda shikri onthuihao khala jiakha, nana kasāngkha maseng ngasakhai, kasāngkha manuipamlaga, pheo mapheotāla thāda ngazin ngasaklaga haikahai khamakhao chiya shikri onhaowa. ithumwui Vareshibingwui mirinlila, hithāda ithumwui mirin wuklung hili Varivarana khami emotion kaji hi ithumli zangda khalei hi healthy sālāk kahaiya, leikashiwui emotion, khāngkatheiwui emotion, chukhamiwui emotion chi mathālākdala chang. Kha yangkakharingwui, yuikakashiwui, satkakharatwui, malungkhavātwui, hikathā maphālui jin. Kha inina okthuida khalei apam hiliya perfect akhala maleithumo. Shimkhurlila perfect malei, khongnailila perfect malei, state lila perfect malei, school lila, college lila perfect malei. Chieina hiwui lungli ithumwui expectation hi akhawui eina akha expect sāngaroklaga kharingwui lungli perfect makasā vang nana ali malungvāt, ina nali malungvāt chila. Ini khisāda malungvāt zangrok kaji do. Nana expect kasā tui chi ina mamatui chila. Nana expect kasā mirin chi ina maring chila. Chiwui vang eina ithum chi malungvāt ngarok chila. Kha hiwui lungli, chiwui malungkhavāt china, ithumwui ningpam hili mapheotāla ngachingla haikahai tharan, Paulna kahāng papa, chipeewui pheipan sāthuihaowa chi, chipeewui foothold sāthuihaowa chi. Chipeeva morei pamli pamngai. Chipeeva kathara pamli mapamngai. Chipeeva Varivarawui katharana influence sāda khalei apam chili maleingaimana. Kha ava thuikhanam apam, rot khamarat apam, pot khangpat apam chili chipeena pamngai jida. Chiwui vang eina iniwui wuklung hili, inina kakha ning eina chukmajalaga pamda khalei kaji hi, iniwui manglārin hili sāchi khangasak pava, chipee china control rāsāthuihaowa jida. Kasāngkha Peter sālaga, athut khuikhangai ning eina khalaga pam kajipa hi, hi maphālākmana shimo. Rubin Hurricane Carter hi, nathumnala shāhaira chang, American nao akha boxer na ya hai. Athā a hi middle age, awui weight pa chi ngareo theilāk eina maholāklaga thangkha mi sāthat kahai tharan, khipāna sāthatlākra da matheila phen phapālaga, ana sāthatna la atuk khuilaga zingkum maku phadopli sang jida. Laga phadopli sangvāshunglaga, last liya, ana maningsāthumada, zingkum makuwui thili thui chiho sila. Ali khalā shok chitharan, mibingna ali ngahāna, Rubin, nawui ningli kakha malei do? Chieina Rubinna khi hāng do? Chukmaja yangra. Zingkum maku. Ina zingkum makuda chiko eina hangphangāwui alungli, ina normal sāda ringki kachili, li thuimi kahai mi akhawui wuklungli kakha maleimarao. Inaoli zingkum maku ringkharumlaga leishilāk eina okthuirumki kachi chi deprive sāmi kahai mibing chili kakha maleimarao. Khāngailāka, bitterly sāngailāka, kha ana khi hāngla jiakha, "If I have learned nothing," jida, "nothing else in my life," jida, "I have learned that bitterness only consumes vessel that contains it." Ana hānga, ina khikha matamkhuisālala, hiwui khāngailāk kahaiya, malungvāt ngailāk kahai, malungkhavātwui apong hili ina akha tamkakhui kajipa chiya, kakha china chuida khalei kaji hiya, kakhana shimān khangasak chiya khikhala jiakha, kakhana phungda khalei akhongpa chi, kakhali phungda khalei akhongpa chi shimānna chi. Nawui ningli malungkhavāt, bitterness leida leiakha, khipā shimānkhala jiakha, nana malungvātda khalei mipa chi mashimānmana chi. Nali sāchimei chi. Ngathor ngachin nawui kakha china chukmajali, chukmajali, rehearse sālui, sālui, chu sālui, sālui jiakha, khipāli sāchikhala jiakha, nana malungkhavāt china ali penlāk eina sāchiranu jiakha ali masāchimana chi. Kha khipāli sāchi, napāli sāchi jida, ipāli sāchi jida. Chiwui vang eina ana hāngda, iva, chiwui vang eina bitterness kaji chi iwuili mahaimara jihaoda. Awui mirinwui testimony hi ana awui autobiography kakapi atamli The 16th Round, the title sālaga lairik akha kakapi chi, Bob Dylan laa kasānao akhana awui ningli inspire sānaoda ana laa chi Hurricane da phokkhui. Kaja mipa hiwui aming chili laawui title chi. Kala 1999 li film akhala awui ming eina Hurricane da film akhala shok kaji. Ithum Vareshibingwui mirin hilila hurt sākhavai, maringphākhavai, chotkhavai vang, apreivana, agaharana, anaongarāna, khongnainaona, yur khangateina, apong kachungkhali Vareshiwui mirin hi kashungda ringki kajiwui lungli, ithumli shokda khaleipa hina control rāsālaga ning mangasarakha, shokda khaleipa chili inina control masārar sālala, kachangkhat iniwui wuklung hiya inina control sākapaina. Hi control masākharar chitharan, ithum Vareshi kachungkha hi maringkaphāwui mirin chili ringthuihaoda. Terry Anderson wui maramli khareli inala, awui maramlila hānghaira. 2024 wui April 21 li mawon sāthuihaira ti. Ali Beirut li Muslim naobingna tukhuilaga, American naobing hostage li kahai ngachaili sāngmeikapta kahai chi ana. Zimiksho thingkhani, shāmati hangphangāda mati hi ali hostage sāda haipam. Ringphālāk eina mahaimana chi ana hāngda. Amik romlaga, marakhali tape eina akhamor chi sāphinmilaga, apam akha eina apam akhali phungvāmi, cell li kahai tharan, awui pheipāng hili chain sāngailaga sānaida, physical exercise sāki shengda masākapai. Thāda 6 feet wui square wui alung chili chiran kapam kharā kaji. Matakhak eina awui yangshibing, tukkakhuibing, narkahaibingna ali Bible akha pi, pālaga, milaga, ana Bible chi pāshonni chi. Ali zingkum tharuk tangkhaiwui thili, chiho kashok chitharan, awui naongalāva kapharā atamliya, ava hostage sāda zangthuihaira sai. Chieina naongalāva chi zingkum tharuk kahaira saida, makhamachutwui, attachment makhaleiwui kachot chi. Ana shokkhaleolaga, mibingna awui khamorna khi hāngni khala changda ngarai jiti. Ana iya Vareshina jihaowa ji ana. Laga ana Matthew chapter 5 wui 43 to 44 pa chi. Jishuna kahāng nathumwui, nathumli leikashibingli leishilu jiti yang, yangkashibingli yangshilu jiti nathumwui khangachāva changkhaina kahāngna. Nathumwui yangkashibing chiwui vang seihā sāmilu kaji, Jishu Khristana kahāng chi, ana yarui kachongwui mangāli shākhi shoksālaga, i mayangshimara, i pheomihaira, maramva i Vareshina da ana pheomikahai chi. Ana hāngda zingkum tharuk tangkhai hi kachāng shira kaji kathei masamphanglākmana shimo. Khamasai kazingram chili khayang masamphanglākthuda, ali chiho shokthang room eina shoklaga, khamasai eina leida khalei chili free eina yangkakhui ringkaphā chi hāngkhavai maleimana jiti. Ngazin kazingramli yangkālaga, shira theida khalei, kachāng theida khalei khamathā chi, nana katheina, ana kathei chi ngatei hānghaowa yang. Awui vangva kahaolāk eina masamphangla, kayāngli shoklaga shokkhak suikhuilui kaji, Varivarana awui mirin chili mapeingasakla, ali chiho kashokwui vang eina, awui naongalāva hi maringphālākla, avāva hili, ala ngalā kathum khuiwa. Maringphālākla rāshumlaga, 2017 chili, avāvali tukhuilaga narkahai ngachaili zangsā, teenage eina leikasā mayarnao akhali, samphanglaga Lebanon li. Naopāshina remorse sālaga, wuk khananglāk eina ngaimala eina kachap chiva theilaga, awui ningli thāda satisfaction akhava samphanga da naongalāva china hāngchithei. Ithumwui mirin shilāk kahai mirin hili, ini khaniwui mirin hi ringshi khangasak, chot khangasak chi marakhali achang, ini khani hina mibing okthuirumda khaleibing chili focus sālaga, athumwui tui matui acham aram chi, china ili ringphāngasakra jiakha, nawui tui matuina ili ringphāngasakki kajina, nawui otsakna ili ninghakngasakki kajina, ringphāngasakki khangkāki kajina jiakha masamphanglākmara jiko. Nana chithāhaokida i nemtāra jihairakha ithum katonga nemtāthuihaora jihaoda. Ini khanili ningwui kakhā, malung kakhatwui ning hina control sālaga okathui kajipa hiliya, khamathān kaji hi mangarumpaimaida. Chieina ithumwui mirin hili Terry Anderson Long thāda, kala Hurricane Long thāda, Reuben Long thāda. Kala hili Doctor Solomon, athumwui mirin hili, athumla thāda Vareshi akha sālaga, athumwui thangkhamei akha chiya, Proverbs wui lirikli kahāng thāda chang. Malung khavāt kachi, vātngailāk eina vātsālala, mangkhamana jiwo. Laga malung khavāt kajipa hi, hiwui emotion hi shichinlaga, society li okthuilaga, makaphā chili, ithumna malung vāt kachi. Kha makaphā kasā mi chili, malung vātshanlaga okthuirumching kaji mibingli, yangkharing thuikahai, shikri thāda kangvā thuikahai kajiya, manglāli sāzilāki shiko. Hebrew chapter 12 chili yangra, "Hey, be holy," jida. Tharlu, nana matharkha Varivarali azak matheimara kho, nawui ningli khalei kakhā chi, angayung sukhuilaga, mi kachungkhali makhāngasakalu. Malung vātlāk kahai mi akhana, ngatarlaga thāda, tui matui matuikha ngalemli khalei mibinglila, machingri ngasakmati. Khavā serthui ngasakhai. Laga shina angayung sukhuilaga, mi kachungkhali khavā kaji hili, Varivarali nganailāk eina kapamli mangachonmana jida. Moses, Varivarana hokakhuiya mayarnao. Ana lunghār chili tara shokkhangasak tara chi, New Testament li First Corinthians chapter 10 li yangakha, lamhāngli nathumli lunghārwui eina mangkhui ngasakta khalei tara chi. Lunghār chi khipākhala Jishu Khristana jimo. Varivarana Horebwui kaphung chili, lunghār chili na vānganingra kho. Lunghār chili ngaphitlu, tara shokra jida. Jishu Khrista chi lunghārna kajipa chiya, ithumna New Testament li khayang chitharan, kathei thampangai hi. And drank the same spiritual drink jida. Kachiwui eina, spiritual rock chiwui eina, spiritual lunghār chieina nathumna manga. That accompanied them. Israelnaoli ngayur kazat chi, ngalung akhawui eina ngalung akha khalangla kazat maning kho. Kha Jishu Khristana Old Testament atamlila athumli ngayur zata jimo. Chiwui lunghār chi Jishu Khristana, Jishu Khristali New Testament li lunghārna kaji hi Peternala hāngpapamai. Hiwui lunghārwui tara, kharing tara shokkhangasaka Johnnala, Jishu Khristana awui khanao phanit zimiksholi preaching kasā atamli John chapter 7 wui 37 chieina pātākha, rāzangda khalei nathumbing, rālaga iwuili rāmangkhuilu jida. Ina nawui wuklung eina uru shokngasakra jida. Kharinga uru mimangki kaji Jishu Khrista hi Old Testament atam eina leihairasā kho. Kachangkhatwui permanent kasā kachir chi ana mira kajina. Chikathā chir miki kaji Varivarāshina athumli lamhāngli rākazang atamli kathai atamli ngayur zata ji. Awui presence li nganingmamānlaga, khisāda Mosesnana chiyākha malung vāt jikhala. Marakhali pastor akha sālaga, pulpit li nganinglaga preaching sāsālaga church na zingkum maku kakashunga lungli, ithum kaikhawui manglārin hi shongza mathākmana. Ithum kaikhana church kakāwui apongli, relationship wui apongli, khamiwui apongli, growth leida khalei hi taplāka. Ithum kaikhali yangsangakha marakhali ngachang zata. Ningshuitai. Kapenla rāshungpai. Imang maningla khipā khipā rano. Kha hiwui alung chili, na chili, a chili, ina rarsangsak kashap thāda, iwui pāngli khalei thāda, iwui tuili khalei thāda. Mosesna mibing chili, tara mangki jila, ithumli tara milu da kapola, Mosesli kapo maningmana. Mosesna mamirarmate. Varivarāli pokhangasakna, miki kaji Varivarāna. Chieina Varivarana honorably, awui mangā chili nganinglaga, awui otram chi ngathalaga, mi katonga mangā chili, nathumna khorumda khalei, ina shitsangda khalei Varivara hiya, khayāshi khangapai Varivara kho, ning katongwui Varivara kho, leishi kapai Varivara kho. Malung patlaga khachir eina thurching eina, thāda thongthang chi hertālaga kongkang kongkangda, kharak ka Varivara maningde hava. Nimshor kahai Varivara. Ana morei chili ningkachaiya, mashunga. Chieina morei chi samtāmi khavai vang, lamhāng chili zatlaga, mathang mathang, otshot kachungkha eina mei eina kharui thāda rui maringlaga, sāmathāmi khavai kazatwui lungli, Moses, kharinga uru, Jishu Khrista, lunghai lokshokda khalei, Jishu Khristawui presence li, awui otsak, awui ningkhalangpa chi, chānjam masāpaisila. Nathum kachungkhana, tamkachitheibingna da assume masālu, i khalattali hānglaga. Na tamkachitheina da assume masālu. Nana matuida khalei hi tui nali Varivarana bichar sāra kho. Nawui tui matuili nana khayon maleilāk chirakha, na hiya perfect person kho. Kha ithumva khipākha perfect maleimade. Kha hiwui perfection hiya, kachili rāra, Vareshinaobing sāda, ithumwui okthui khangarum hili, hiwui perfection hiya, pheokhami mangli rā kajide. Vareshiwui mirin hiya, kachi eina haophok khala jiakha, a fountain of forgiveness. Pheokhamiwui fountain chi eina haophok hi shimo. Chieina ithumwui lungli, pheokhami kajipa chi leihairakha, khi flourish sāto jiakha friendship chi flourish sāi jide. Absence of virtue in all this is forgiveness. Absence of forgiveness is the destroyer of relationship. Ithumwui lungli mazang matam masākapai khamathā virtue chi khikhala jiakha, pheokhami kachi preigaharniwui lungli maleithurakha, relationship destroy sāhaowa jiko. Naongarā shimkhur avāvali maleikha, relationship destroy sāhaowa jide. Christian life begins at the fountain of forgiveness. Kachangkhatte. Chiwui fountain chi khina sā? Emmanuel wui athingna ringna kashok, kathara ashee china, kathara uru thai jide. Mapheomirang chi khipākha Vareshi masāmane. I pheokhami masamphangrang chi khipākha Vareshi maningmane. Chiwui vang eina, where the grace of God is missed, bitterness is born. Varivarāwui pheokhami, lumashan khamiwui grace hi makhalei apam chili, kakhā chi pharāsanghaowa ji. Where the grace of God is embraced, forgiveness flourishes. Varivarāwui lumashan khami chili ngavamkhuida leiakha, pheokhami kajipa china flourish sāhaowa jide. Kha ithumwui mirin hili pheokhamiwui key chāpi chi kaji leilei to, khamatai chāpi chiya. Chiwui key chiya kachi khala jiakha, nali khipāna khi sāhao khala kajipa chili focus masāla, Varivarāna nali khi sāmi khala kajipali focus kasā tharan pheokhami kajipa hi sāshappi shimo. Nana ili sākahai chili ina phaningchingakha nali pheomiki saknai. Ina nali matuikahai tui chi nana latlui latluida chungmachuk kachāng saknai. Kha na Vareshi akha sālaga pheokhamiwui uru chi rākharur tharan, Varivarāna khili focus sādo? Nawui khayon chimang chili focus sālaga na ning ngashik vāni kaja, kayākha tāda vāra do? Ana kahāngpava, Varivarāna nana chiwui uru chili na rāruki tharan, pheokhami samphang tharan, nawui mirinli na khi phungzat sādo, khamakhao phungzat sā jide. Kha Varivarāna chiwui thili nawui khamakhao chili focus masāluimade. Tākam eina ini khanila, ini khaniwui khayonpa chili focus sālaga mazatla, focus chi shift sālaga, ta Varivarāna ili khi sāmihaida lei do kajipa. Marakhali ithumwui tui khamatuili, kashok kachāngli, mili bichar sā tharan chang, thāda maram chālāk eina ila tui matuikahai ngavā kho. Laga achi kathai mamayāngaimane bai, hithā ngasakngai da kahāng ngavā kajila. Kaphaningluishitlaga, ta mathānmi nawui mirin chiliya, nalila nana bichar sākahai da sāni chiya, na nganingshaprala? Chiakha ila manganingsharki si. Ithum katonga hi. Chieina, ithumwui mirin hili malungvātlu, kha malungvāt chili zimik matunngasakalu. Ini khaniwui thang kachida Vareshiwui mirin hili, aja Mosesna chānjam sālaga, ini khanina kakashunga Vareshi akha sāmamanlaga, marakhali iniwui mirin hili leida khalei society sāmathāki kaji hi, khamashung khuirālaga, mibingli ngacheingasaklaga, rarsangngazakki kaji hi, mathānmiwui ayar tuili, apāngli, awui eina shokki sāda phaning chitharan, kharitla rit, khararla mararma. Kha hiwui rao eina rāki kajina da, ila humble sāmamanlaga, ina mili khayang chithāda, i khalattala Varivarāwui mikyanli, ili yanglui, yanglui jilaga, kazat kaji tharan, ini khaniwuili bitterness la maleimahai, khangavengla ngavengmei. Kala ot chi Varivarāna mibing chili, mibing mirin chili sāthuihaoda. Kha Mosesna Varivarāwui khayā chuilāk eina makhangkāla, awui emotion thāda flare up kasāwui alung chili malaihailaga, Varivarā leida lei chi malaihaowa, Varivarāna hokhuina chila malaihaowa, Varivarāna thānkhangasakna chi malaiserhailaga, morei kasābing mang chi mathinglai theilaga, athum otsak chiwui lungli wuklung chi thuimalaowa jida. Awuila malung khavāt hi mirin hili thāda khangachā thāda rāsā ko. Ana Israelli zingkum 40 kashungkahai tharan, pheithei pāngthei kapai mang maningla, kuingatok Acts chapter 7 li yangakha, phāmeikap chi Egypt wui education chi ali milākki jiko. Kashungkahai tharan thangkha, Egyptnaobingna Israelnaobingli chakshida kasā chi ana yaothuivālaga vākathei tharan, malung vātlāk hoi. Makaphā mina, kaphā mili, makaphā Egyptian nao, kaphā Hebrew naoli, mangayilākla rekrekda khalei sāda, malung hurda thuilaga, reform sāngaisila, khangachei khuirāngaisila, khamashung chi khuirāngaihaoda, a khalattana Varivarāwui kakaso khamayā makhuila, mipā chili ana changphit thāhaoda. Chieina lamhāngli zingkum 40 Varivarāna ali prepare sāluishit. Chi kuphailaga Pharaohli khararchan ungsālaga, plague after plague, kazāt kachiko kazā ngasakhailaga, katharāva nao chi chai thiki atam chili, katharā time ana khavā tharan, Bible chili yangakha, 11 chapter, Exodus chili, awui ningli malung kavāt kakhā china ngatarhaowa jihaoda Moses. Ot sāda khaleiwui lungli kachot mang maningla thāda khāpamla ngatar kapam kaji awui sruk thai chang. Kala 32 chapters chili ithumna kakhayang tharan, masāngailāk kaji acham aram hi asāmei Aaronnala Israelnaobing kapo chi makhangrar thāda, cho sāmihaoga da, athumwui sinā khuirāserlaga luikhuilaga, seinao, simuknao sākhuilaga, ithum Varivarāna Moses kaphung eina matāthura da, chagoi sālaga thāda, manglaga zālaga leikasā hi Varivarāwui pāng eina ngalung chili kapi jiko. Chiwui ngalung chiwui kakapiwui author chi Varivarāna jiko. Lungphek khani wuishong akha sing, yāshong akha singlaga, Joshuali ngayurlaga tai jida. Joshuana yo mibing hiya rai khayuihaida, lumlaolāk eina pamda lei. Hi rai khayuila maningmana. Hi kachapla maningmana, maikashila maningmana. Hi laa sālaga chagoi sāda leida, vāyang kaja mibingna, simuknao chi khokharum theilaga, malung vātnaoda, awui pāngli singda khalei hi khipāna khami, khipāna khayek, malaihailaga, ngaleili chi thāda, hibingli yangla malung vātna, ngalei chili herzanglaga, ngapokhaihaowa jida, lungphek khani chi. Chieina kakathum meiliya, malung vātnaoda, Varivarāwui mangāli zangphitda jida. Ngaphit khare pa chi, Varivarāna Jishu Khristali khangaphitwui lungli, Varivarāna Jishu Khristali cross khangkālaga kachot kachāng khami lungli kharing uru chi okshok ngasak jida. Hili nana ngaphitlui, ngaphitlui Jishu Khristali crucify sālui, sālui sāda khamathā, kachangkhat shitkasangwui sharuk makachangda. Mosesla Varivarāna kahāngna, nana ili ningtongna mashitsangthuda yaoda leishipi. Ini chang khāng mamānlaga, Malung vātkapai kachungkha lei, khākapai kachungkha lei. Mirin hili complain sālaga, kharingwui ringkaphā hi lithuikapai kachungkha leisālala, ini khanili yangmida khalei, somida khalei Varivarana, provide sāmida khalei chi Varivarana, pangshap mida khalei chi Varivarana, iniwui alungli leida khalei, ayarli leida khalei paila hakmeiya kaji phap katā lungli, shitkasang chili nganingtitlaga, Varivarawui kakashung kathar chi, iniwui hāngkashok hāngkachang, iniwui acham aram hina shat makhuirā ngasakla, ali tekmatei ngasakhavai vang, ithum okthuivāsa, Varivarana ithumli somiserranu.